and Chris Apimuar, Richard Paulo Gia and Ricardo Giao, Yoli, Jesselyn, Jeffrey, and Joshua Tayag, Ronnie Gatus, Leonora Paarit, Angel and Ines Gosum, Ruel and Carmen Bautista, Tony Mendoza, Baby Jane Dabunarido, Peaches Ocampo, Children of Mary Immaculate at Dingkarelang Pamilya, Legion of Mary at Dingkarelang Pamilya, Gueco, Ustimbaste and Castro family. Para aking birthday dari Rosario Gilas, Ains Nirik Parico. Para aking makasubaling kayadwanandi, Pat Torres, Rolando and Catherine Sebastian, Jerby and Ireland Claire Sikat, Nina Arian Sebastian, Neil Joshua Sikat, Jeneline Bundalian, Franz Aldrin and Angeline Sebastian, Joseph Mary Aisel, and E.J. Valentino, Joseph Emilio and Ethan D.G. Acomo, Mike Melody, Gabriel and Micaela Yang, Dewey and Erin Remedios Venus, Rizalyn Venus, Derek Chris and Lisa Pineda, Nicholas Dison, Jemabel Dison, John Alfred, April Anika May, Aliana Marie and Alfredo Cayanan Jr., Concepcion Carissa Marie, Charmaine Ronilo, Rain Jasper, and Conrado Bisda. Betty Ong, James Benedict Layog, Birinya Manugid, Martin and Jem Capalo, Maria Fatima Castro, Ruth and Ria, Eronimo Gatus Jr., Mark Ener and Cherry May Paarit, Michelle Ann Paarit, Arturo Torres Jr., Arcel and Sangrila Gilas, Franceline Gilas, Wilfredo and Mercedes Castro, J.C. Von and Mylene Bitug, Randy and Apolles Sanchez, Ocampo and Sanchez family. Para king malagwang kapaldanan di Consuelo Mendoza, Amado Ramos, Ives Gabriel Sanchez, Cristina Sanchez, Rufina Ocampo, Natividad Ocampo, Ines Gozum, Norma Quizon, Efren Roque, Estela Dalugdugan, and Terry Davis. Para king kapayapan ding kaladwadi, Angel, Amparo, Felicidad, Melanio, Paulino, Patricia, Among Osegiao, Dr. Bienvenido, Antonio, Florentino, Loreta, Pedro, Cecilia, Julio, Ulia, Medalia, Amilcar, Renato, Rosario, Flora, Melchor, Leonila, Constancia, Arsenio, Benamin, Jennifer, Proilan, Quintin Sr., Quintin Jr., Belenciana, Roberto, Belen, Dominador, Basilio Juana, Basilio Escolastica, Cristeta, Antonio, Maria Emerenciana, Marcial, Trinidad, Ignacio, Roberto, Miriilda, Librada, Paciencia, Rodencio, Reynaldo, Nenita, George Torres, Antonio, Michael, Noel, Victor, Evelyn Aguas, Among Tony Dumawal, Jesus Tayag, Jose Boy Between, Anita, Ben Amin, Noel, Hilario, Adelaida, Arturito, Nicolas, Apolonia, Pablo, Hermenilda, Victoria, Felipe, Herminia, Antonia, Marivic, Benita, Pacifico, Jerry, Alice, Ruben Sr., Elena, Reynaldo,
Saturnino, Jennifer, Rapi, Feliciano, Senior and Junior, Modesta, Erlinda, Luis, Corazon, Emmanuel, Wilmar, Maximo, Encarnacion, Enaro, Raymunda, Marcos, Maximo, Jose Lopez, Fortunata, Jose Gaza, Maria Jesus, Gloria, Valentino, Aime, Marisa, Cristina, Vivencia, Jolica, Edgardo Arcilia, Mateo, Maria, Lydia, Barbara, Reynaldo Serrano, at ding maldang kaladwaking purgatorio, lalong-lalo na kakaretang ala ng makaga nakakarela.
Puryaning kinumaya, yang ariat yaing miglalang. Puryan me o kanadwa kupuryan me, yang kayap yang kalikasan ko. Ikong makiramdam lumapit kayo king altar ning Diyos yang lapitan niyo. Bain magyabe king wagas sa kapanyam. Bain magyabe king wagas sa kapanyam. Puryan iya'y ginukayayambang, di ngayon mabunaning altar. Di kasalanan at di kakulangan, hela sana maging sagabal. Kristo panagat na kayang kamangan, kagisuluan niya kayang apunan. Mamenadaon kamunaman kinipa, mamenadaon kamunaman kinipa. Puryan iya'y ginupabustan niyo, sablang eketamo yang samban. Sablang manis nawa, sablang mabiyet, datang madula harapana. O balayaning Diyos ting akibat mo, masikan sana ngamen o Ginoo. Harap namin itipunta mo, bansa Maria. Harap namin itipunta mo, bansa Maria. Puryan iya'y ginummayupaya, yang ariyan iya'y miglalang. Puryan me o kanadwa kupuryan me, yang kayap yang kalikasan ko. Ikong makiramdam lumapit kayo ning altar ning Diyos yang lapitan niyo. Bain magyabe king wagas sa kapanyam. Bain magyabe king wagas sa kapanyam. Puryan iya'y ginukayayam kang, di ngayon babunaning altar. Di kasalanan at di kakulangan, hela sana maging sagabal. Kristo panagat na kayang pamangan, pag-isulwan niya kayang apunan. Kami na daun tamo naman hingipa, kami na daun tamo naman hingipa. Ante meto nga pamilya, miti punta mo kilagyo ni pampuan ng anak, kampuan ng banal na Espiritu. Amen. Ing grasya ning ginutamong Iso Kristo, ing lugod ning Dios, sa ting pamakisan meto ning banal na Espiritu, mantabe kaya kayungan. At kaya ka antimurin. Pakamalan kong kakaluguran, kaniti pungaldo pagmasusyantamo, ing kapigaganakan, kingindong Virhen Maria, ning banal la Rosario, kapamila taning
Panalangin at alimbawa ng kikatamong indong Virhen Maria, nanuman sana ing kikatamong dalanan, tulaman o kalungkutan, kasakitan man, akit tamong kayantabi tayong Diyos. Kaya be tayo Maria, king pamaglakbe, ban king kalungkutan man, akit tamong papuntangan iti, king kanawan na sasadya ng Kristo kaya katamongan. King katahimikan din kaya katamong puso, anyawaran taming maragul kapatawaran, karing sabla tamong, karing sablang pinandit, tamutino kikang Kristo, king maya padalan. Tamo minalig akayan tabi taya, Saul tamo karing kaya katamong kalungkutan no tula, at tayo ikiti Kristo karing kaya katamong karanasan. Ikang mitubod king Anghel Gabriel, ban ibalita na kang Maria, ing pamipanuan mo kaya, Ginoo pakalulo. Ginoo pakalulo. Ikang bait ng Maria, at pemalagiwan Jesus, Kristo pakalulo. Kristo pakalulo. Ikang dinatangkang Maria at kingupayan ng Diyos, lilungan me, Ginoo pakalulo. Ginoo pakalulo. Ing Diyos sa mayupayang tuto pakaluluwa na katamo, at king pangapatawad na rin kasalanan tamo, iuli na katangan sana king bialang angga. Amen. Manalangin tamo. O Diyos sa ginumi, king pamamalita ning anghel, akilala mi ing pamikatawa ng taong Jesucristo ng anak mo. Katmuan mo sana ring puso mi king lugod mo, banalangalang king pamamalita ning pamamilatan ning Nuana Virgen Maria, apangin tuliran ming nabangnan ning ligaya ning pamanyubling uli na naman ning pamaylasan at kamatayan king krus ning ginuming Jesucristo ng anak mo. Amabibiyem po magari kambemot ning banal Espiritu, Diyos manggaman king alang angga. Amen. Amen. Pamamasang iba't king libro ring dapat ding apostol. Kaibat nin pamaytas na banuang Jesus, migbalik la Jerusalem ding apostol, iba't kimbundok ding olibo, atin mong hanggang metong a kilometro karayo king syudad, sukad lakaran ding Aldo Sabat. Inyang miras laking syudad, tinaglus lang menik, ketang kwartong karelang pitutok nangan. I Pedro, I Juan, I Santiago, I Andres, I Felipe, I Tomas, I Bartolome, I Mateo, I Santiago, anak ng Alfeo, I Simon, aktivista, at I Judas ay anak ng Santiago. Mararas lang mititipon, ban miyabe-abe manalangin, kambering babayi, i Maria, ay ima ng Jesus at ding kapatad na. Ingamano ning Ginoo, Salamat king Diyos. ing pakibatam, mipuring lagyo ning Ginoo, kapilan paman, ulitan tayo po. Mipuring lagyuning Ginoo, king kapilan paman. Ikayong talasuyo ning Ginoo, puriyan niya kayang lagyo. Manano na sanang in lagyo ning Ginoo, yang puriyan dangeni, at king kapilan paman, pakibat. Mipuring lagyuning Ginoo, king kapilan paman. Manibat king aslagan ning Aldo, ang king albugana, ing lagyo ning Ginoo, puriyan niya. Ing Ginoo mag-ari karing sablang bansa, lalagpos king banwa, ing kayang ligaya, pakibat. Mipuring lagyuning Ginoo, king kapilan paman. Ninuing kawanis ning Ginong kekatamon Diyos, ang makaluklok king trono, karin king banwang matas. Dapot karin
kayang kabilyan, tatandoyo, ban ilagyo na, akit na, pakibat, Mi puri ang lagyuning Ginoo, king kapilan paman. king pangapasera rin kalulo, king gabun, kaya lang babangon, tatas na no manding at yuking malukang kabilyan at karing prinsipino, yayabe karing prinsipining balen na pakibat. Mi puri ang lagyuning Ginoo, king kapilan paman. Hallelujah, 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 hallelujah. Mapalad ka, O Birhen Maria, uling peniwalan mo, king impenga ko nakikaning Ginoo, mi paltuto. Hallelujah, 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 hallelujah. Ing ginuman tabi, yake kayo. At keka antimuri, Pamamasaking maya pabalitag pangkang San Lucas. ligaya keka, O Ginoo. Inyang kanam na ng bulan Elizabeth, tinubod nining Diyos, ing Anghel Gabriel karin Nazaret, ing metong karing balen ning Galilea. At inyang balita para king meto nga babaeng makapangakong kasal, king meto nga lalaking milagyuan Jose, haybat king lahi ng aring David, Maria, ing lagyuning babae, dintang yaking Anghel at ngana, ing kapayapan manatili keka, ing ginuat syukeka at tepanwana na kangemunano. Tutuyang melingas nga salubi Maria, uli na niti nga manong sinabi ning Anghel, at isip-isipan na nung naning kabaldugan na niti, nga nakeya ning Ginoo. Nga nakeya ning Anghel, Maria, kami tatakutan. Uling Diyos, beging malam yalubke ka, milamnan ka at ibait ming metong nga nakalalaki, at pamalagyuan ming Jesus. Maging marangal at mayaw siyang anak ning kakatas-katasan na Diyos. Gawa na yung ari ning Ginong Diyos, Santimoy David, na pipumpuna na. Yung maging ari ring lahi ng Jacob, king sablang panahon, ating kayaryana, mapupus kapilanman. Nga nang sinabing Maria, king Anghel, makananong mapalyari iti, kabang ako metong kong dalaga. Pekibat ning Anghel, ing banal na Espiritu datang yakeya, ating upaya ning Diyos, lilunga na ka. Uli na niting banal na mibait kaya kamayaw siyang anak ning Diyos. Lawan may Elizabeth a kamag-anak mo. Sasabihan da ring tao king ene mga anak. Dapat ngeni kanam na ang yamang matuwane. Uli nga lang bage naapalyarian ning Diyos. Nyo'y nga lipa ning Ginoo nga ng Maria, malyari kabud ka na ako, itingging kas mo nga mano. At likwane ning Anghel. Pakamalan kong kakaluguran ning maya pabalita ning kikatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Good morning mga idol. At malungkot ko po yata. Paki-greet po rin kasiping. Good morning mga idol. Gisingan niyo po rin kasiping niyo. Kumusta kayo po? Atin ko pong dita ka kutangke kayo. Ninong masayangin magtasyang gamat. Ninong malungkot ngeni. Ninong mimwangeni. O ninong matundo pangeni. Ayan, harap medyo matarakal karinganak. Kailangan tala rating panamdaman na rin
maulagala ring panamdaman, aga na kaya po itang anak amag taking Facebook, tanga nakamalating African. Lord, I thank you for sunshine, thank you for rain, thank you for joy, thank you for pain. Nano maning panamdaman nga na ginupasalamatan da ka. Mamaldo, mumuran, malungkot o masakiting panamdaman ko, ginupasalamatan da ka. Nga kuping mirake king sinabi ni niting metong Indianong sinulat, ing kalungkutan, magpalalam, ing tula, magpatas, ing lungkot, magpayamot, ing tula, magpasanga, ing tula, antiya mong tanaman na mitatas sang gabanwa, ing lungkot, antiya mong uyat, biraras, king kalalaman ning yato. Kailangan lang pareho, ing tula at kalungkutan. Kabang tatas ing tanaman, sabi lalalaming kayang yamot. Kabang daraguling tanaman, daraguling uyat na. Panayang sabi, yaning batas na ningbi. At palagi ako makanyan mo naman po ing kalamnaning Santo Rosario. Agi katamong pagmasusyan, mong ening aldo ngay ni, no ening bulan na ini. Ing banal a Rosario, maulagangan ing karanasan, at panamdaman. Kailangan tamong kilalanan, kalupan ning laman ning rosaryo. Misterios ting tula, ning lungkot, ning tagumpe, ning ligaya, ning sala. Ing buong biyen ng Jesus at Maria, at syuking banal a rosaryo, nung etama na mamalayan. At makanini kasantinging rosaryo, inyapin ning importansya na yamo metong aldo, pagmasusyan, nung metong tayang bulan gaganakan, at tatanam ka rin katamong puso ang puwan kaisipan. Kutang, kitang ko na po last year. Ating kongan pong rosaryo. Dadalan yongan po rin kaya kayong rosaryo. Karinganak, atin kongan rosaryo. Nung alapa, atin ko pang meto nga bulan, ban maninton rosaryo. Ngyang siguradong mangalkal kayo muking baleyo. Siguradong manakit kayong rosaryo kaya kayo. Ang giyang kayo sali. Nung alapa, maninton kayo. Okay? Kadua, kutang. Baluyeng pangadyan ng rosaryo. Wala ko mang rosaryo, kay ba baluyeng pangadyan ng rosaryo? Nung pabalong pangadyan at pa talaga panugalyan, atin ko ngening pabulan. Ay ni kuya, susulod din kayong rosaryo, tsuking harapan nyo. Makasulod din rosaryo na. Nung alipa, ating kong pabulan para pakibaluan, panigaralan at panugalyan. Ban akit yu, nung naning legwan at ing epekto naning pamangadi king banal rosaryo. Nung kikatamo pong pansinan, siguro, imako po kanita, kitang niya naman kakoy ni. Kalupan ning may banggit nan din, balang pangadyan taya, ing banal rosaryo, tuto, ulit-ulit meng sasabihan, pero ulit-ulit a panalangin. Ulit-ulit meng sasabihan, pero ulit-ulit a panalangin. Nune ulit-ulit, nune alayang tuknang, pamigagana ka. When you always pray the Hail Mary, your attempt is to clear your mind of what you think. Banala kang aliwang isipan, nune mo itang misteryong kaya kang gaganakan. Makanita, ing kaya katamong gagawan, ing kutang, nanong kaya kayong isipan po tang magrosaryo, pang pilantanang binutel, ay pang siyamtana kapulo, nga tamong makanyan. When we pray repeatedly and repetitively the Hail Mary, we clear our minds and our hearts of whatever we think, so that we can only focus on the mystery. Kaya tang misteryong kaya katamong gaganakan. At nanulareting misteryo? Misteryo ning tula, dalan papunta king pangabait ng Yesus. Misteryo ning lungkot, dalan papunta king krus ng Yesus. Misteryo ning sala, dalan papunta king kayupayan ng Yesus. Misteryo ning ligaya, dalan papunta king tagumpe ng Yesus. At balang magrosaryo tamo, metong yang makabang rosaryo, uling metong yang makabang dalan, pamanuki kang Jesus, kayan tabe ng Maria. Karetingan, abenengan i Maria, at king pamangadi tamo misan pa,
tutuki tamong pasibayo kang Jesus at kang Maria. Ewari makanya naman ing katamong pagdala ng naldoldo. Karanasaning tula, ayabe ning familia. Lungkot, uling ating mga bayat at daranasan. Sala, patsyelilino yung kang pupuntalan at paninapan. At ligaya, potamag kamit kang kanwanan at midadalakit king kasakitan papunta king kanawan. Ing delana ng Jesus, dadalanan tamo naman. Ing pangarapan ng Maria, ngini pangarapan tamo naman. Inya ikatamong tutuki, balang mga di tamong rosaryo, tutuki tamo king dala ng Jesus at Maria. Simple mo pong assignment, lalong-lalo na karing kaya katamong kayanakan. Mayari ing pabulan na ini, kapkapanda ko bulsa, balang daratang ko king pisamban. Kailangan manakit kong balas king kaya kayong pisamban. Isipan nyo na mo, tatalan kayong balas, pellet gun, potang magdala kong resaryo, potang mainip kayo, potang malungkot, masaya kayo, atin kong talnan na binutil, deniring kaya kayong balas, king biye. Balang lumwal kayo, o kaya potang atsyo kayo king baleyo, eyo kakalingwan, deting binutil arene. Imburi ng sabyan, nanumaning kaya kang panamdaman, atin kang ima, alulugod keka. Iyan, inggagawan tamo potang tatalan tamong rosaryo. Ulit-ulit na panalangin, nunelang patanat, apa magkapilit tuki kang Jesus at kang Maria. Tendanan niyang assignment. Uli nung iya ka man biyasang mamasang Biblia at matamad kang mamasang Biblia, potang tengad dyan ning rosaryo at ayari me, imburi ng sabyan. Pigo naman mo ne, at binasa yung buong Biblia. Makanya niya kasanting at eraintin dyan yung pamanga di tamong rosaryo. The rosary is the summary of the Bible. Istong tatalnan mo ini, alam makasipit a Biblia king kilikili mo, pero tsuya king kilob ning bulsa mo, ing Biblia mo. Ining assignment yung ening bulan na ini, potang mayaring bulan na ini dapat, atin kaming akap ka pa rosaryo, king kaya kayong bulsa. Amen. Ikayuman po, ala kareng batal, kareng bulsa. Banata tala niya pane, at apangadyan niya yung pane, ing banal na rosaryo. Amen. O kareng palang EMD, sikot nanda kayo, tingkong rosaryo. Banga di kong rosaryo. Talinawe lalalam. Malino yung assignment tamo. Okay? Tamboy. Bala may kabisa. Malino yung assignment tamo ha. Anak, makatuwa. Anak taman o makatuwa, tamo kakalingwan, anak na katamong Maria. Inya kailangan tamo, at kailangan tayong pangadyan, ing banal na rosaryo. Amen. Ginong Jesus, ing kapansin-pansin dili king virhen na indumo, yung kayang kasalpantayanan, uling meniwalaya, tegulaling ng lubos, yung kayang sarili keka, king pamisip, amano at dapat, nanumaning kayang dalanan, tulaman o kalungkutan, minantabe ya keka, ngaming manalangin Ginoo, iturumo keng masal kalupa ng Maria. Ginoo, ituro mo kayong masal kalupa ng Maria. Ginong Jesus, kingke kang ebanghelyo, panagkat mo yung kasalpantayanan, ititinggap mi kimbinyag, dapot alus maragol. Idake mo kaya sana king matatag ng kasalpantayanan ning banal mong indo, ipanalangin mi kaya ka o Ginoo. Ginoo, ituro mo kayong masal kalupa ng Maria. Ginoo, binaming pagmulalan ing kasalpantayanan ning indo mo, inyausan mi ang Indomi mo naman, ibiye mo sana ing lugod, mitatagulaling king kaya kaming sarili keka, anti mo ing depatana, ipanalangin mi keka o Ginoo. Ginoo, ituro mo kayong masal kalupa ng Maria. Ginong Jesus, ibiye mo sana kaya kami ing tetagan, tuki ka ring bakas ng Indo mo,
at ing tiwala karing mamuntukan ming espiritual, ipanalangin mi keka o Ginoo. Ginoo, ituro mo kayong masal, kalupan ng Maria. Ginong Jesus, ibiyemo sa kami, antimo nung makanano mong binye kang Maria, at karing minunang Kristiyano, ing katapatan, king pamakirake, king meto nga tinape, at meto nga kalis, ipanalangin mi keka o Ginoo. Ginoo, ituro mo kayong masal, kalupan ng Maria. Ginong Jesus, ing Virhen Maria binyen na ing kayang sarili, at ing sablang at syukeya, panasoy wana ka king emayampat na katapatan. Ipagkalubing grasyang maniwala kami keka, antimo ing depatana, panapagsilbyanda ka at ing kaparaming tao, na anumaning pagdalanan mi. Ika mabibi at magari manggaman king alanganga. Amen. La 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 la. La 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 la. Hayin ka pasalamatan na ining kapurian, kekatalang balik dahanding kayang kalan. Lugod na lang upas, lugod alang angga, mabagal yang mimwa, mipnuyaking ganaka. Mabagal yang mimwa, mipnuyaking ganaka. La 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 la. La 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 la. Aldo, aldo ba, bien akalampang katawan. Aldo, aldo ba, bien akalampang kaladuan. Lugod na kekatamu, makapadurutya. Lawaning lelangan, mipnungan king kayapan. Nyadalitan tayo at pasalamat kaya. La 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 la. La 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 la. Inyene Jesus, ing anak ng Megabus, pantaong mikasala, akwa ng mikabus. Peka migita kalam, peka manakit pa, peka mal ng bandi, binienaning ipangnuan. Lugod alang kayanti, lugod na king ketawan. La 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 la. La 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 la. Kain ka pasalamatan na ining kapurian, kekatalang balik dahanding kayang kalang. Lugod na lang kupas, lugod alang angga, mabagal yang mimwa, mipnuyaking ganaka. Mabagal yang mimwa, mipnuyaking ganaka. La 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 la. La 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 la. Aldo, aldo ba, bien akalampang katawan. Aldo, aldo ba, bien akalampang kaladuan. Lugod na kekatamu, makapadurutya. Lawaning lelangan, mipnungan king kayapan. Nyadalitan kaya at pasalamat kaya. La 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 la. La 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 la. Jesus, ing anak ng Megabus, pantaong
pasala, akwa ng mikabus, me kami kita kalam, me kamanakit pa, me kamal ng bandi, binyeda ning ipangnuan, lugod alam kayan ti lugod naking ketawan. La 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 la. La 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 la. Manalangin kayo kapatad, baning kikatamong dahon, matanggap iharapaning Diyos, si panglubos mayupaya. Tanggapanis sa ning Gino'y tindaon karing gamat mo, king kapurit kaligay ning kayang lagyo, king kikatang kasaplalat ning mabilog ng Santa Iglesia. Hoy paming miglalang, sa upan mo kesang matampang makapidaon kareting ay na yayampang mi, at makapigunam karing banal na misteri ning kabubugtungan mong anak, baking mga intulid numabang king pengako namo rin Kristong ginumi. Amen. Ing ginuman tabay kaya kayo, At kaya kan iyat nayo ring pusoyo. makayat nano, Pasalamatan tayong ginua Diyos tamo. iti karapat dapat at matulog. Tunepin karapat dapat at matulid ing pasalamatan dakang parati at numan karinoy pa. Diyos king alanganga at lubos mayupaya. Kabang parangalan miyeng nuwa na Virhen Maria, mapalad yang dili karing sablang babaeng mala Virhen, aki kang piniling maging induning bugtong mong anak, king kayo payaning banal Espiritu. Ing Virhen Maria, meging tunay ning induning kaya kang anak, abait na antimong sala ning meto yato. Ulinita, kambering sablang koro ring anghel karin banwa daralit ming kaya kang ligaya, layon makiabi nga lang tok ng babi kapurian kaya ka at ngaming pupuri. Banal, banal, banal yung Gino, Diyos sa mayupaya, mit mo yung banwating yato, king kekang ligaya, o sana king kakatas-katasan, mapalad yung daratang king lagyo ning Gino, o sana king kakatas-katasan. Tunay kapin banaloy pay kayong panibataning sablang kabanalan. Ulinita pagparalampumi. Palukob mulat pabanal. Tetingahin king espiritu mo ban para kaya kami. Malyari lang katawan ang pondaya. Ning ginuming Heso Kristo. Mabayo yami daon ko sang loob king pamaylas at kamatayan. Kinuhaning tinape. Kaya pasalamatan akat pinuri. Pirasonet dinwang na karing disipulo na at nga na. Kuanan yeti kayo nga na't mangan kayo kaniti. Uling iti yung katawan ko, hamidawon para ke kayo. Makanyan mo naman kay ba't ni ngapunan, kinuha ning kalis. Pasibahin na kang pepasalamatan ng buwan pinuri. Tinwang ning kalis karing disipulo na at nga na. Wanan yeti kayo nga na't minom kayo kaniti. Huling iti ing kalis ning daya ko. Ing daya ning bayo ang puwan na lang hanggang tipan. Kami bubu para kaya kayo ang puwan para karing sablang tao. Ban kita mi patawaran na rin kasalanan, daptan nyo itiking pamigagana kayo kanako. Ing misteryo ning kasal pantayanan. Papatayan mo ginupapasyag ni, at pagkasublimong ibahayag ni, ang kanaking datang ka,
Inyang inigaganakan mi o'y pahing kamatayan at pamanyubli ng mebye ng anak mo. Laraon mi kaya kay ting tinapin ng biyating kalis ng kaligtasan. Layon ming pasalamatan kaya ka. Ing pepalyarian mo kaming matampang tala kadarapan mo ban sumuyo kaya ka. Mapakumbabaming pagamuha mo. Kingi kaming sanang mi sulu-sulu king katawan at dayang Kristo. Tipuna na kaming anting metong ning banale Espiritu. Ganakan mi o'y pahing banale iglesia mong makalaganap king meto yato. Ban mi ganap ya king lugod. Kambe ng Francisco kaya kaming Papa. Florentino kaya kaming Obispo. Ding sablang pari ampon diakono. Ganakan mo ring anak mong Dijan Emmanuel, Iwana, Jose, Benjamin, ay naus mong may koketi king yato. Antiningking binyag metela, kambe ng Kristo mirakayanan la naman sana king kayang pamanyubling mebye. Ganakan mula naman din kapatad ming pepainawan at maninayang subling miye, ating sablang mayangon na biye. Tanggapan mo sana king maligaya mong harapan, pakaluluan mo kengan, gawan mo kengan karapat dapat magkamit king biyalang hangga, ban kayabe ng Maria ing Virhen induning Diyos, kambe ng San Jose ng esposo na, kambe ring nuwan mong apostol, Santiago at ding sablang banal, at inupad king malmong kaburian king kayakabanding panahon, hapurian da katapaligayan, kapamilatan ng Yesu Kristong kekanganak. King kapamilatan ng Kristo kamben at kaya, ipang mayupayang tuto, kaguming Espiritu Santo, sablang ligaya at dangalan keka, manggaman kingalanganga. Amen, amen, hallelujah. Amen, amen, hallelujah. Kambening maragula kapanaligan king Diyos, akayan tabi tamo karing sabla tamong karanasan at panamdaman. Maus tamo kayang ini, kapamila taning panalangin na tiro ng Kristong Ginoo at kapatad tamo. Ibpami, at di kabanwa, isang panilagyo mo, datang kaya kaming kayarian mo, mi pamintuan ning loob mo, kete sulit pantibanwa. King kakanan mi, king aldo-aldo, ibiye mo kaya kami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mo kaya kami ring sala mi kaya ka. Anting pamamatawad mi, karing mi kasala kaya kami. Emo kaya pa'y Saul king tukso, ikabos mo kami king marok. Ikabos mo kami o Ginoo king sablang marok. Malugod mong ipagkalubing kapayapan king panahon mi. Ban king kasawpan ning kaya kang pakalulo. Parati king mitimawa king pamanalipan ning kasalanan. At mikabiyos salang kasasagkulan king sablang kaligaligan. Kabang maninaya kami, kambening maligayang kapanaligan, king panyatang ng Yesu Kristong kaya kaming talapangabos. Uling kaya kayong kayarian, ating kayo payan, ating ligaya, manggaman king alananga. O Diyos, sa ipaming ginuming Yesu Kristo, sinabi na karing kayang apostol, ing kapayapan lalakwan ko kaya kayo, ing kapayapan ko babiye ko kaya kayo. Emo sana babalikdan din kaya kaming kasalanan, nuning pansinan ming kasalpantayanan ing kaya kang iglesia, at pamayapan ang ponpisan metongan megpangking kaburian mo, ika mabibiye ampon magari, manggaman king alanganga. Amen. Ing kapayapan ing ginuman tabi sanang parati kaya kayungan. At kaya kaan timuri. Ing masayang paralan idakit angin iking balang metong ing tandaning kapayapan at pamikakapatad. Cordero ng Diyos, sa minalako, ing kasalanan iyato, pakaluluan mo kami. Cordero ng Diyos, sa minalako, ing kasalanan iyato, pakaluluan
ibiemo che kami, in kapayapan. Pakamalan kong kakaluguran, Nyo ing Kordero ning Dios. Nyo Yesu Kristo ing tulak king kalungkutan, ing sala king karalumduman. Nyo ing milalako king kasalanan ni yato mapapalad tamo, ikatamong mayayaos man makiraki king biye, at misyon ng Kristo. Ginoyak matampan tanggap kaya ko, dapat yung kasmiyay nga mano mo, kumayap na ako. Maria, Inggo ng Jesus, kaya anak mo kengan, ke magsantong, nanumang pangangailangan. Ora pro nobis, Sancta Dei Genitrix, Virgen Maria, in tutuming mal, Virgen Maria, ning rosaryong banal, Virgen Maria, ning rosaryong banal, Adeum ora pro nobis, Adeum ora pro nobis, Adeum ora pro nobis. Amen. Menganib kaming masambut, haring buangis ning kasalang, king maswelan ming pabilian, sa ugmuken ang inagpang. Ora pro nobis, Sancta Dei Genitrix, Virgen Maria, in tutuming mal, Virgen Maria, ning rosaryong banal, Virgen Maria, ning rosaryong banal, Adeum ora pro nobis, Adeum ora pro nobis, Adeum ora pro nobis. Amen.
Manalangin tamo. Oy paming malugod, king kapamilatan iting banal a Eukaristiyang kay bat mi panggimpanan, papasyag mi kamatayan at pangasubli ng Bebe Kristo ng anak mo. Ipagkalob mong makapiyagom kami king kayang pamaylasa, baken makapakirake king kayang tula at ligaya king bielang angga. Itiadwan mi, king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Kaya rin na po niting misa atin po pasibayong pamagpatenti king banal a sakramento kayan tabi dareting kayanakan kaya rin nanining pamanyambakang Kristo king banal ng katawan den kareng anak pigsadyada katamong dita ka almusal den kay katamong tita lola ima Children of Mary Immaculate kaya taking gazebo dakala salamat kay kayo ing ginuman tabi kay kayo At kay kantim at bendisyonan na kanin Diyos sa mayupayang tutu hingipa inganak ating banal na espiritu. Amen. Ume kayo king kapayapan, pamatulan niya yung ginu, karing pamibiyebiyeyo. Salamat king Diyos. Si Claude tama po. O salutaris hostia, sempiterna gloria, Itus tilia, Auxilium, unitrino et Domino, si sempiterna gloria, qui vitam sine termino, nobis donet in patria. Amen. O sakramentong malamahal mitmuka king ligaya. Sablang purit pasalamat. Ipamiti ka banwa misang banyilagyo mo datang kaya kaming kayarian mo, pipamintuan ni lumuketi suli panti banwa. Ikanan mi kingaldo, ibiyem kaya kami kingaldo. Kung patawad kaya kami sala mi kaya. Tingkang matawad mi karim mi kasala kaya kami. Em kaya kay Saul, tuksunan niya ikabos mo kami. O sacrament most holy, O sacrament divine. All praise and all thanksgiving be every moment thine. Bapo Maria, mitmuka king grasya, ing Ginoo at syukeka. Nuan ka karing sablang babay at nuan niya pa namaning bunga ng etyan mong Yesus. Santa Maria, Induling Diyos, panalangin mo kayong mga kasalanan. Ngayon at king oras ng kamatayan mo. O sacrament most holy, O sacrament divine. All praise and all thanksgiving be every moment thine. Ligaya king ipampuan king anak, kampuan king banal espiritu. Antimoy sa dyan ang ligay, ba't king kamumulan, ngayon at kapilan man, manggaman king alangang.
Sanctum Ergo Sacramentum veneremur cernui et antiquum documentum novo cedat ritui restet fides supplementum sensum defectui genitoque lauset jubilatio salus honor virtus quoque sit et benedictio procedenti ab utroque comparsit laudatio. Amen. Amen. Panem de cielo prestitis tieis, Omne delectamentum in se aventem. oremus. Deus, qui nobis sub sacramento mirabili passionis Tuae memoriam reliquisti, tribueque sumus, itanos corporis et sanguinis Tui sacra mystere venerari, ut redemptionis Tuae fructum in nobis iugiter sensiamus, qui vivis et regnas in saecula saeculorum. Amen. Ing divinong kapurian, mipuri ang Diyos. Mipuri ang kasantusan-tusan ng lagyo. Purihin kasantusan-tusan ng lagyo. Mipuri Yesu Kristo, Diyos ang pontaong tuto. Purihin Yesu Cristo, Diyos ang puntaong. Mipuri ang lagyo ng Jesus. Purihin lagyo ng Mipuri ang puso ng kakamal-kamalan. purihin puso ng kapal-kamal. Mipuri ang daya ng kabanal-banalan. Purihin daya ng kabanal-banal. Mipuri Yesu Kristo, King Santissimo Sacramento ng altar. Purihin Yesu Cristo, King Santissimo Sacramento. Mipuri ing emunanong degulan na induning Diyos, i Mariang kabanal-banalan. Purihin emunan. Mipuri ing mapalad at emimusinga ng pangakagli. Purihin mapalad. Nanang pangka. Mipuri ing maligaya ng pangadalabanwa. Purihin maligaya ng pangadalaban. Mipuri ing lagyo ng Maria, Virhen ng Ponindo. Purihin lagyo ng Tenang po.
Mi puring kalinis-linisan na esposo ning Virhen Maria, himaligayang San Jose. Mi puring kalinis-linisan na esposo ning Virhen Maria, himaligayang San Jose. Mi puring Diyos karing kayang Angeles Sampon Santo. Ipuri ang Diyos, karing kayang Angeles, sampung santo. O sakramentong malamal, mit mo kang ligaya, sablang purit pasalamat, mi biengan sa keka, mi biengan sa keka. O sakramentong malamal, mit mo kang ligaya, sablang purit pasalamat, mi biengan sa keka, mi biengan sa keka. Abi-abi tayang ini parangalan ning Indong Virhen Maria. Salve Regina, Mater misericordiae, vita dulcedo, et spes nostra salve. A te clamamus, exules filii Eve, a te suspiramus, gementes et flentes, in hoc lacrimarum valle. Ea ergo, advocata nostra, ilos tuos, misericordes oculos, ad nos converte. Et Iesum benedictum fructum ventris tui, nobis pos hoc exilium ostende.